алғашқымыз осы жерден асып тұр. Актерлар дайын ба? Қайда? Мотор. Көлі, камера. Есть мотор. Кеттік. Жібер. Қайда? Thank you.
дұрыс айтасың жігіттер, кеттік ендеше жақсыға барып тұрмызай. Қызсыздан жеңесі деген, алдымен жеңесінен бұрыстай. Дұрыс айтасың, алмалы күйбенің жанында қызбен бірге келе жатқан шамамен жеңесі болар. Ендеше алдымен бар болмаңыз айық. Армысыздар ол. Қасыма келген күндесеңіз, ат жөнімді білмесеңіз. Таныс сұрайын өзімді, сіз де өзімді білмесеңіз. Қоңырат деген ел боламын, қаласам саналы жел боламын. Ыдырыс Болаттың баласына Алмат деген ел боламын. Алматының жерінде, аграрияның елінде. Алматының жерінде, аграрияның елінде. Эконом факте оқимын, елдім сұлығы бірде. Көрінесің шүстірік, әңгімеге көстірік, кімен әңгімеге жүрек, байқамасын өстірік. Көрей, кәнде солбасын, көзінің қара қолбасын, тілдесіп байқап көрей, сенімді ұзбасын. Театрса, қандай сенім арты едің, аттың басын маған қарай тарты едің. Қазағымның салт-санасын сақтаған жүректердің төресіне тәнті едің. Қош келдіңіз, түсіңіз енді келдіңіз. Танысыңыз қазақтың бетті елімі. Танығыңыз келіп тұрса мен үшін, эконом фактың менде бір сұлуымын. Мақтаралдың жетісай деген жерінен Алматыға керуенжігін артып едім. Шерниязов Асқардың мен ізімін, Нұржамалдай Аслана қызымын, Қоңырат Байлаждандар елінің эконом фактың еркен азатты білімін. Бәрі келдің, ағырамын, емесе, дақазы келсе, дайым бұл. Да, все, жақсы.